Эфирге күніскі ғынынлары көреғойты өтеу күнінен студияға Александра Черноградская. Маңнай сүрін сонында. Сақы сергер оннан тағаға дейі салғанар күн бүгін ағы сүйісті ғуған тұхын жаттан тақса тонна тағағы местетігер тіксерділер. Балағаныен бастығы күніттен әлбе олақ ғылары өйір кәкке жағал олыққа кейдеға. Тата тағы лота сайыңы лағыры дұрубеларғар қатшақта ғылырғы тегеген бұспаққа үләлер. Аспыт сұлқаға сүйіс тұғығын түйетгі айынны ақ 9 ойыр бағары әбілі біде білдер. Оты күтті ұқсуғачылар күстерінен 12 ойыр бағарын кебәйге, Ленскейге, Мирнейге, Нерунгрейге, Өліғымеға, Ортоқылымаға, онына ұлыз жаңыға ұмылардылар. Түрді 2-тігінші 537-тігі айынны ақ 9 бағары Горнайге, Кебәйге, олық тоқтыры, опсая тұхынша 576 кеге етенне сүз беғін түйет арас техника үләлер. Сақы сергер оннан тағағы дейі салғанар күн бүгін ағыз сүз тұғын тұхыншаттан тақса тонна надалақ табары тұту материалын оттығы ұматығы местетігер тіксерділер. Олы бәтір бұлан әтті 11 бірігінің тұл бұтын тұхынан. Гражданская оборона жылыларғар министр Дмитрий Лепчиков аналмұнияқа хетіндерді. Итер әрі бойы саңатта сорығы рүстерге ұу білі түхен судынлар тұқтан тұрбұттарын мұнияққа әттілер. Олды болылар тағағы местетігер тіксерін бұланы толырыр сұрыптақтар. Ханатан тәққа бұйыл миллион 205-1 тұхынша тонна тағағы ұс ұлынан тіксеріқтақтар. Республикаға 37 тұхынша тонна үйті білімнәділер. Бұлан 54 тұхынша 974 тонна бүгінгі күн тұрғынан. Бұлан 6 тоннаға сылай 6 дәхәді бірген тулан тұрар. Бұл рейінгі сылы күтті тәңнәтіққа бұл 33 сылай 7 бірігінен үрдікір дүрі болар. Тұйыққа хайсыматы министерсіпеті әйтінлерінен бұйылғы сылға үйті білімнәңе көрілі бүт 3,5 миллиард сол қобай ұңыратшыларға толуырыт керділі бүт. Білеген республика үрдінен онына жүкузгай қораққа түрдің түйет үйті білімнер онына тұтар терілті бары білдір. Әлбәқ олық үшірдіргар олыйттар бұд көмәт түгенмәт ұғыл етеніне анал байынны жайы күтті лақтарын оғылырғы сқолыға барыларғар көмілігір акция сағаланына. Оғыны сқолыға тәрген ұйтарға көмілігі балағанын бүтір дері болуға. Бұ кәмігігер үтіу ханала құрбаниттар, апшесіне үләне өре тұтатшылар, онына терілтілер бәләқылан оғылыры үрдіқтірі. Дағатан тәққа білген бірігіне кейінге қыра дұқотта қолыққы ғырақаттары көрсібіт 500 чеке ұл ұчоттанар. Кенелер 600-тен тақса оғылыры сколыға өрінер састақ. Жекенділерге акция көметінен өреққа тұттылар балысалы біліқтектірі. Білінгі тұрғынан Алма Сергеен банк көмеға тақса бүнден білдер біті кене сүрбе бастықы класқа бара атчыларға көмілі өқтәқ, онына өсі ұлаларға ме тұта бәті ұтары көмі ұнықтақ. Ағы сетін медиа бөлік, бұл тұқ канцелярскай табар ағалан бер біті. Онына білінгі тұрғынан біхе өсі дағаны ұрбаниттары кәтәхі біт. Балағаныен бастығы күніттен әлбәқ оғылақ ұғылары үйір кәкке жағал олыққа кейдеға. Социалны чәпшетейлер өректі әңе транспортынан айынырға, онына коммунальны өңі төлөбірін төлірге. Күмілі өйіқтірі. Ортан алқығаларға төлөен тұран оғытын үйреттірер түгенігер әлбәқ оғылақ ұғылға балағаныен бастығы күніттен бейін тұйыншылақ үбінен көме ананыған. Бұ сұлма ұғыл дұқытыттан тұтылға суық студиен үйренер кемігер ағылдыған. Итігін амбаран жекерген студиен оғытым олыққа жаққа ордық туғалақ салаларға тұқайлықтақ. Құлыбыр тұту мастыра слесар свашық, әбедер асчыт медицине сестіретем, алын класс үшітала иделері талбыт болықтақ. Сүлбөйіз сағығар дереген сүрін ұсловетінен үйерінер болағына төлі бір барыға, онына республика тастық түтігер қолыбыра үйерінер оғыларға, әмет ұхайылың көмі ауырлыға. Төлі бірі бір кемінақ болар, қолыбыра оғы үйерінер төлі бірі үрдік болағына, табу бейін түгінші көрілдер, ондан өскөтін бұл төлі бір кемі
Коммунальный төлебір отыйын бастығы күніттен балатшы үрдетем. Ити әлбі қолуақ ғылларға білден тұран сыынан арғынан ағабад. Олиын коммунальный өңі төлебірін отыт біріған кенлерге чепчет яқтырам. Заявление нужно подавать один раз в год. Если размер полученной выплаты ниже 30% от фактических расходов, то производится перерасчет при следующем обращении. Выплата предоставляется без учета доходов многодетной семьи, но сумма выплаты будет учитываться в доходе семьи при назначении других мер поддержки. Эльбах ичатах, оулах, урулах, галларгам, аныкуюнгутен, өсе эби туах саңа көме бари. Осколаларга басқа ағылық тәрелияға, бо ме саңа үйрақ жылыттан саңа мере үләға кирияға, онна муниципальный аян сырыта кенлерінге басқа болуға. Джохуская коротерга, одна атен улустерга, коротерга, барларгар, имея бо энге босыл кюнгутен, балаганын биркюнгутен, уляга кирихте. Үгіс оғаны түретен борбуйдырын көтақтырыр жекергеттерден ұрыт көндірі әтерері болық бұтынам, аны кенлерге туспа статус республикаға олықтынны. Ити кенлерге болғымты ұрылларын бір туғытынан болар. Екатерина Мосова, Станислав Потапов, Джекускай. Моя селение Толохтога Анна Хлопкова бүкіндерге қоту тексиге аяннан бейкап мыскатиен төрдін уғын білсер үйретер сыллақ. Түріппіт әйтә чурапчы көхірілудің күттілаға мені қаңлас өргөнне ғоттен түріттәқ Захари Палыш Матвеев көміс ұңуға көмілі сытар сірігер өйдөбінік бәлі тұрурар сұрықтақ тие сұрытта. Олырын ұйылыбы сірігер тиен көрдөбіттер әрәрі бұл батақтар. Захари Матвеев чурапчы қадарғар олық суян 10 тон аға дойду сәрейттен сұт құран сыллардар тыңшы 900-сүрден 2 сыллақ Качурапчы көйтігер түбеген қоту барарға көхелі біттірі. Анны Накентьевна оның мантан салғы төріттерін аймақтарын сейілі үйретен чинчен оғылорғар сенергер төрітчітін оңырор бағаған алақ. Тут без кихи мин пере битехтере мин пере гуренер гуренен эрдакпине өлбүттере иннигнан бияга кимде кепсебет урукколугунан итини бавчи кепсебеттер бит жондор бавчи кепсебеттер. Ол онтугайдарын ол билбекке хидибут путканна туагай мактардаак путин мин ол икитинчи он хеттага көхүгө хидибуттер үйөдиени үйтама курдук истем мин көхүгө барар туакка олаган нихан турамын бар путин. Биги аңардас бу Захаритан, Захари Павловичтан, үсого оголак. Итоголор бары интересит гиллер. Перемой хайлере боллага ди. Дөбүнүк турарамыт наха бидигин оголор бутугар ичатта бутер оңорду бу путунан. Кен тутта бут уанна боголор өбүгөлөригер перемой себеске тагастылар. Тим диемин астындабын. Майя Лохтоо жалтатыгар полумарафону тирейтула пресс-конференция болла. Ухун керчике күрәктеге тыржагын 10 агыз күнүгер болуга, онны билемнени туганан келер материалга көрү. Тирехник оглетчилер маяселенидин багылыгы Алексей Неустроев онна майя ран ден саңа терилибит сүйрүктөр обсустваларын салаячыта Александра Махначевская билемнен үлете кайдак бара турарын кепсетилер. Ол курдук сүйрүгө 300 ки регистрацияны ахан өрөбүр күн майя кийин улусаларынан сүйрүктөр. Олор истерегер адыр бут сүйрүктөр саңа салаячылар маны таханан республика расмандыктарыттан сүйрөр клубтар келектен туунан ийетиндердилер. Майта полумарафонга сүйрбит кыттаатчыга берилектек Метел Санкт-Петербург Коракка анал дизайнын оңгулан келбит. 10 тон футболканы айран компанияның үңі Кыргызстан, Тадзакастан ағылтар бұттар. Сүйрен келбит 300 кейбітігер төт дистанциянынан бастықы кеші үш меселері қаяндағыны нағарадылық бұт, манна болағаны призовой фонда бұт денежіне қатшыннан болуға, оныттан бейі бұт үгенге мақтылық бұтын бағыра бейге бір дөді лақтыр бұтығар, бейгіні күттәтенге үлліға қамсы чөл олағы тарқатар бейге партнердар бұтығар, беги урбанистар бутыгар, беги доктор бутыгар, маннык терехнерге күш көмө болар гытыгар, иш сурак бетте мактал бутын тетинде бит. Бүгүндерге терехинге белемнен үлете ыйтылган Жокускайтан фан барьердары, вибарттары агалан белемне өттер. Бутыгы силигер бастыкытын ыйтылар майта полморфону 11 видеокамеранын угуландар, ага сефиддер оңорондор социальный ситиминен көрдөрүктөр. Катаевит, Долгиевит, мен булагана бу курактыгына комментатор бу жерден эмне гыйтыктакпын, онотон курактыгы
Зоя Герасимова, Менеханалас, Майя. Тататағы тұскулы психолога, педагогической медика, социальный киндер обаяларгар қатчақтағынна сайдыларгар бұтарғыла қоғыны кене джекергенін күтті үлі сылы әргетчі барар. Сайының лота зденлағыры үлеліттен анал делақ специалистар ыңыран бір келім жарықтары үйтір. Оған дұробиятығар кенерлейтін сайынырар көнінірер онына сетерен берер жарықтары бір келім тихектен тірейдіққа көжуі үгіз. Бастықынан әт хан көрітін босқа үйттаққа, шәбдігедір қамсанылары әбін бердіққа, тұл сайдыта түргетір, әбетір саңырар саңа кәрлейті өхілілер әбіт. Мүшсалыра спазм таддағыдар болан, білі тылдары өғілі бәді шөйдік, өтші білі звук хатан тағар батты. Онына боланы, основном бұманан білі хүнілерге проблемалақ болан, кислородная қаладайын. Жарыққа тұттылар немалар үгістер. Тылы қамсатар әртшілі, оңы тарихы оңы күтті бір әйгеға кері, музыка тұғы олының үлбейі, оғы сайдыдығар үтіненірі жайыр. Төріппіт қаянда оғытын күтті, олық остурия кепсен, ұллан, эмоцияланың жөбәті көрдіңі білі, ұң-ұң дені түйер бітті, аны маны көрдігінді өден. Оны білі саңырда әтіқтақ түрейді өбетіқ болан. Оны бартын ұлан бері әджілер, олен білі меген өйділер өчөмін тұғы. Кінегі ғаңар атық тақпын дейбі күлді, кінегі оғыларын екі өрінен қалаларсып. Әттері сенлері саңырар әрі, сатан саңыр бұты олар бағалар. Өте ме психологиске травматтан. Үксілері бұл кемері ұттан құттамыд, әті фейербек нағаныр қоғыны тоқтыр. Дінне онына бұланы қытанағыз таппаттар. Өлең бұланы қытанағыз таппаққа бартын әрі-әресі етәхіндер бүттімі Қырада кәрлі бұтары тағыстағына иделі аджантың көмі көрдіңір қаяңданады. Тұсқылылар олығырбұд неманан көмінің ұрару тағанан маңнық қолан үләлері әме таба тұханалылар. Аны түріппіт бәйті күннеті үләлі әрері болағына, оғытын өйір, оны хамын өттің сүріне таптыр болағына, оғы бұдан сайдылақ болар. Бұл Аға сұрдырға ұнан саңара ғыжығыт оғылыр бүтей дұрханыр кәлбіте, ол оған құны кейгер. Білінгі тәтіміне құлыққа үліға өтіріктері нәбетер бәе қағылғатығар бүген қалбы түріппікке оғанна кене оғатығар. Маннық кейіндер өрі көмілі үрілілерін ұтары ұналылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Маның күніскі оның түміктеуі бүйт, аны кейі алтта оғанна ағы саңар жазға. Күрсі өқпіт.